Ne de wiane bo one wo duty. Abje djuma sama bele mama. Itara ma djuma sama neni ba. Nenda. Sini deh. Maya, hey, aku. Yes, dear. Sika. Papa B. My bro. Ade. Se my age masa, you are so abo. Oh. My whole baby. Enti o pa chere say. My bro. Chembe me be gina say ben. My menina ya. Asa wa gina mu akwate ho bi se na we sa. Enye hwe. Baby. We still na no de na nso maintain kan pese kwato aso. E de na nso. Se no ma me feel ba me nye okay enti. Me pese kwato aso. Auku atei. Madam ba why? Ade na o pese o kumisa. Aku etina matu, enwe matu bakwaku 5. Me no wata. Enwe sa, enwe chi sa, etina sa. Aku pese o kumia na aku. Me ye infecto me fifio. Na we sumbe na wo. Me nka se ko fufuo. Me nka se ko fun ko page abra me fa no ansu enware o. Ye nkwanko di wodo no we sumbe na wo. Na de o ye na me yesa na me master penyine papa. No be won se me se won so aku. Se me do bobo me aku. Forgetting papa. Papa they no lie. So ma ne hu. Na fi se masaya na. Dey be ma ne hu be se yonko. Aku. Me ye fa me se me be ye ochiman. Ana me be twitwi toilet na dwa. Eduma na me ye. Aku de o ye o pese pa me fifia na. Nti why ade no mana so me dem no menya o ma nkwa na kan besen na o debi tie why my ade mana so de ma hu se me so me nipa oh me so me bre o hwe me abra me bre e tu pese o yusu me konda ma baby so you be feel kan besen baby besen yanko me ko so dem ma bre baby don't me can tell me so abo me kola papa me me papa ko hu ni o pie still hu o pie besen me ko rewana so ni chia me ko na me besen de o chire me o o chuchu sana mo ya chuchu mame chuchu besen ko paso de be besen misro o papa Stella misro me pek de wo ye no wo ya be shema bufuo ase me gwane boko mani age ba se wo ye me pek de wo ye no misro papa misro mame akumi ejankabo me se omo nya wo hwe eno ko de e ma ne nya wo dadwene omo hu omo ni ho enti ko ye ni fast mo ba ne ye bibia enti na mo ye ho sa do you want to kill me? I'm a human being. So what? So I'm dying. Don't do that. You are dying every day pine. Why? Because when you quite fast ye juma no ntia. Baby besin na menye sa. Oh, we dey are. So person ya ho say dey on peka besin. Papa.